Happy New Year. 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 Happy plenty money. Oh, there. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Nakikita ko. Ayun na. Ayun na ba crackers? Red or shine. Diba? Happy New Year. Ayun o. Firecracker. Sayang, hindi tayo kumak. Ayun. Nasa Ayan na, ayan na, ayan na. Ayun na, lolo. Sabay ko ka. Viva Las Vegas. Picture man nung maka. Hindi ko makita sa Oo, camera. hindi pwede. Kasi maraming Ayan, ayan. makaano. Ayan. Make sense. Ayun na, nakikita na, no? Hindi makikita. Dapat doon tayo sa atin. Doon tayo sa may mga open. Doon sa airport. Hindi naman tapos sa mga kwan lang ito eh. 5 to 10 minutes siguro. Doon sa ano. Stopom. Alam na. Hindi ko makita. Rain or shine. Wala. Hindi makita. Asan na? Happy New Year. Hindi makita. Dito na tayo sa open eh. Wala na. Lumalabas yung clinics ko ah. Makita mo naman sa YouTube yung mga channel. Channel 5, channel 3 siguro. Channel Wait 9. tayo. Happy. Hindi marami siguro. Oh my God. Happy New Year. Kaunti lang siguro nagpapatok. Nakasin. Happy. Hindi mo makikita kasi pagi na eh. Wala na. Ubus na. Ubus na. Nagdoon. Nagdoon. Saan? Yun. Oh, doon oh. Wait lang. I-zoom ko Yun lang. oh. Yan, open. Open Kita dito. mo? Ayun. Ayun. Stop light. Yun. Yay! Happy Yun. New Diwan Year. kasi pagi. Happy New Year. Yun o, yun o. Happy New Yan, Year. nakita mo? Yan, nakikita ko. Happy New Year. Nakikita ko dito. Pag hindi ano, umuulan, magandang tignan. Oh, nandiyan. Happy New Year. Oh, marami pala. Oh. Happy New Oh. Year. Happy New Year. Marami sila. Oh. Happy New Year. Happy New Year. Oh, Happy New Year. New job ka mo. New job. New job. New, New job. new attitude. Yes. Happy New Yeah. Year. New attitude, new job. Happy New Year. At saka, Ay, tinakpan naman. Tinakpan naman yung tatakpan view. naman. Bali. Okay, ito na ulit, Kita ulit. naman. Ulit. Happy New Year. Ayan Happy na. New Year, Happy New Year. Ayan. Happy New Year. Kitamti. Happy New Year. Huwag tari-track dito. Happy New Year. Ah, tinakpan na naman. Happy New Year. Tinakpan na naman. Tinakpan na Maganda naman. sana sa atin. Drive Sa taas. tayo. Sa taas tayo. Ulit. Sana. Tinakpan na. Takpan. Ah, Drive ka. Hindi. yan na, Happy New Year. Ayun na ulit.
isa. Nakita ko yung isa. Lola, Yan ayun dyan oh. Parang malapit pero hindi. Happy New Year. Yan sa stratosphere. Ayan. Ayun, nakikita ka no? Yun no, Hmm. Lola. Happy New Pero Year. natakpan talaga. Natakpan po. Pero Oh, ayun ang po dami, yung no? fireworks. Happy New Year. Wow. Ayun yung fireworks oh. Matagal din ah. Ayun, ang 15 siya. minutes siguro. Ayun, Happy New Year. Ayun no, nakikita. 5 pa rin. Happy New Year. Natakpan na naman. Para hindi tayo mag-enjoy. Nasa kotse kasi. Ayun oh! Ayun oh. Ayun. Pusti-pustita. Ayun. Nakikita yung mga ilaw. Maganda yung mataas na tapos makita mo yung mga ilaw. Pag bumalik tayo. Kasi nakapagi. Ang ganda naman ng New Year natin nasa kotse. Oo. Kasi akala Ayun. Yan oh. Nandyan si Happy New Mami La. Year. Happy New Year. Yan, Ayun yan. oh. Ayun. Nakikita oh. Oo. Happy New Year. Marami oh. Happy New Year. Happy, Ganda. tinakpan naman po na. Happy New Year, ayun. Happy New Year. Oh, yun Yun. na. Ayun na. Happy New Year. Ano, yun na. Yan. Ay, Yan, tinakpan na yan. naman. Tinakpan na Malapit naman. na si Mabila. Happy New Year, yun. Happy New Year. Ah, ang dami, oh. Ang dami, oh. Happy New Year, ayun, oh. Sayang ha. Ang ganda ng New Year natin nasa kotse na. Sayang yun. Naroon timing tayo. Oy, Kala ko doon tayo. May bus kayo nakita, wala. Ayun no. Ayun no. Siguro. ah, yun. Happy New Year. Ganda ng view natin. Just makita mo yung ano. Ilaw-ilaw. Ayun. Napaputok-putok. Dinig mo yung putok. What? Finish? Finish. Huh? Finish. Finish? Finish. Finish? Lumuit lang. Wait lang. Ako meron pa. Kasi minsan, pinuputok nila yung mga extra nila. Finish. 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 Ang bilis ah. Sabi ni Lola, finish. Sabi ng sabi. Oo, may extra pa sila. Kasi minsan ay na. Ayun. Ay, meron doon. There, over there, over there.